phaikhe. Abse boro aro tei romjano kwrwi bo waisa baino buphang kuchukmani ulta phaikhe bo tamo bo waisa baino buphang yaphungo, tei romno romno kwrwi bo kwchano kwrwi waisa baino sor rwkhe phai waisa baino hawa ge khe sungjak phaikha ta. Waisa baino ha bo norom bo thugwi thangkha phu. Aro se sida ha, mwtwi, kuthuk wngwi kiting wngwi thangkha phu. Abse ba mano khe bahai manang khe bahai maya sa oro thamai khe sa phuti langkha hin tongkha phu bini bokhorok hamani hakorno se. O buphang yaphangni thamai khe sa phuti langkhe obo ang mankha hwnkhe chai mankha mung oro thamai khe sa phuti langkha hwnwi se a bini bokhorok hamani hakor kuthukno se thamai khe phuti langkha hakorno mihimwi rutuk tongkha phu khurwi. Aswk da chuwang yamrok sa, yabo hai khe yamrok sa, magnai yamrok sa hwnjago. Tai thaisa sai pairi sini mo bai thaisa wngkha yamrok sani, last ni yamrok sani kok, wngkha kothoma bwsang khe mo hai. Salsa diboni mai twi chai, bihik bwsa thulai tongkha phu. Hwnkhe no bihik bwsa thulai tongphuru bihik thui tongkha hwnta, hwnkhe bihik thui tongba, Khe bihikni khaja ta, bihikni khaja kainwi kuchuk kuchuk wng tongkha hwnle. Hwnkhe bihikni khaja thainwi kuchuk kuchuk wng tongmano se yamroksa aswk dini nukya. Ba khel khlai ba kula se kotor kotor thai tongbai khe bwla thainwi hin tongkha phu. Bihikni khaja no se yamroksa, bihikni khaja thainwi no se, o ma kula se thainwi kotor kotor thai tongbai kha, mwnwi tongbai kha. Omo kom kosto dunok tongkhna saui tongkhna hwnwi yamroksa hai bini thapa o se hor mwswk gos kwpla no naui gos. Sokha pho horo, sida horo go sokanta, jile jile kwchak khlai o wngkorok, o kaman rok da tak phuru o, o wngko horo sogwi kwchak khaima hai ta, ate hai khe bini a gosno, bini a sorno horo daui abi kwchak khai sogwi se tam kha hi, yamroksa bihikni khaja thainwi no kula kotor kotor thainwi mun tong khe hwnwi se bihik thwi tong se de, je a gos Horo sokjana je ri mani sutung, waisa bai neng thaijai, thaijai ri ri khangba, o, yamrok hwnba, wngwi yamrok yumrok yachagwi chiri khokha hwnle nok nuk pekhogwi tei sana hamlaili. Lokhe tamo kha, tamo kha hwnwi bui ba parang borok phaibai ba, yamrok sa ano tam khe naiphi bagwi ano tam sa khala khe ang tei banchiliya thus thainya kha hwnwi lokhe, o yamrok sa nwng tam kha abo nini hwnwi hwnma se. Kula se thaino kotor kotor mun tongma khe ba ang bo gos kutung sogwi sutung rikha tei hamna bagwi kuptwi thana bagwi hi sai tongkha tei yamrok sa. O yamrok sa, nwng mungsani dosa liya nwng yamrok sa le yamrok sano. Abo ba khaja se bwle, abo omo diba, kula diba hwnwi aphuru khe yamrok sana rilekha ta putu pata pete pata bulai kha phu. Lekhe bihikno haspatal twlangwi bitherai rwi doctor thangwi hamlai phaikha ta. Omo khe yamrok sani tongmung rok ta, yamrok sani kothoma, bini yamrok sani tongmung chamung rok, bini kothoma. Bini joto abo hai khe siyani bagwi. Hwnkhe omo aswk twi sabono tei ulo yamrok sani tei tongkha ulo bo sabono. Hai khe norokno hambai ta khorok bukhorok, norok ano subscribe, comments, like tei joto obo ridi, norokno aswkno hambai. Bye bye, jotono no khulumkha, norokno hambai.